Hello guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Akpoku nweni, enya mu yo wa. Akpoku nweni, ayi mo yo wa. Yes, so my people, how una dey? Also, una dey hear me wella. Also, una dey hear me wella. Una good evening. I greet everybody. God bless una. Mona help me share. Mona help me call Albert come. Mona tell am say senior sister dey call am. Otu e no di otu e we no do di gwe. No mo aga go dukun. Abatoba ze di krati bo we e krati e boss yen hin. Me ma e boss ni ye wu we. Mona see o wa da me ye. Ni ka pe emi ati ogene. We wan analyze am because omo Benin un dey yan won le lu deri o wa. Ima enwe na no more about the social media. Me I speak Benin, abi me I speak. Mona no vex o. Mona no vex. Sometimes I would like me I speak Benin. Eh? Which one I go speak? Mona tell me. Me I speak Benin. Because some people no dey hear Benin for here, eh? There, they damn me, ya, no ya agwa. I dey come. Make I play this one, then tomorrow we'll do another one. Mona dey watch this video wey Albert do. Albert no mo omo Benin un dey no le lu deri o wa wa dan o. Mona see am. Iwinara. Salobua. Oda foma na hina o. Ero meva. Salobua. All white. All white party. All white. Abeg, if una know say una watch the party live, please, if you know say you watch the party, abeg, drop comment. Abeg, drop comment. Abeg, make you no be like say na only me watch am. I beg. I beg. I beg, if you know say you watch Jollof. Oda foma na hina, oda foma. Abeg, if una know say una watch Jollof party live, I beg, make una drop comment. I beg, if you know say you all white, all white, oh, wetin, oh, wetin I go, where I go hang this phone now? Yeah, winner. Iyo, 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 Sabuja now. Iyo, iyo, iyo. Me think say the party go choke. Ishi. That's your hand, the party go choke o. See, no be lie. No be say maybe because say no be my friend, I call it lie. Me, I think say the party go choke. Gunwe, gunwe, gunwe. Ishi. Ishi. I think say the party, as in, that sef go be strictly by invitation. Oh, Osalobua. That we are get sef, we ti la wa. Edi o ma mi o party. All people wey give am mind say, "Don't worry." Who do you no invite for Benin? This one na the first video. This one na the first video wey Aba do. Iwine renda wa mue. Okpi Oba. At least Albert is now 38 or be 39. Una no vex me, I put this one. 38 or 39. Or wazu on the social media. Huh? Iwine di wa mue. Iwine de ma mue. This one na the first one wey e just do. No na akiza. Huh? Ìrètò NGO ọyọ wẹ́lẹ̀ yà. Bàbá wa là á wowo, ọdún mújà kéré o, wa là á wowo. No know whether na the same self. He was too desperate. Oh, they come first. More no vex. More no vex, I dey come. Because yet he die. Abati na, eh? Oke na gbo odi ano rio. Eh? Ìrètò NGO ọyọ wẹ́lẹ̀ yà. Oh, they wash. Bàbá wa là á wowo, ọdún mújà kéré o, wa là á wowo, ọdún mújà kéré o. He was too desperate. Many people call it vex. So people wey invite call me. They say, "Larry, a boy now no yet yet, or ye can't go. He ya went fundraising and don't we a 40th birthday." They no hear who ever. 40th birthday. The one where Albert when why you? Why here? You know when they swear you, so my girl you. Tu wa o. O we na when they swear jo. Abati. E o bete e hu we man. E ya we e hu ne. Oya ta e o. E hu e dan o azin. This Albert, eh, just dey tell us say he be witch. Eh? O we na when they swear jo. This one na the first video wey he do. Then tomorrow I go call analyze the other one because this one na the first one. When I see this video, I was like, wetin dey do this boy? When he has a game where Kenya na gba oga wo me because he can't get as he be. Eroma, Eroma wa o wa zuona. They invite you, you say you no dey come. Which one you come dey happy say people no come? I don't know why Albert dey look for, dey find anyhow make Dion take fall. When me wey Dion set it dey, Dion no fit fall. Omo no sabo mudia na mudia nene. Even though say I dey talk all the time, say even though say Dion close, say yegi we foundation, o ame egbe Dion, o ame egbe Albert won. This boy no know wetin you dey happy. E oh no wa asakpo gie. E dey happy, e dey dance. E win egbe ma mu, e win re na wa mu, e win Dion na wa mu. Meme ye mi ma e win no ma be mu ma e. Una ata me ma we no me je. Me person no go your brother. This one no be say na Igbo person o, or say na Hausa. This one na Bini Bini. Make dem no go. I no understand. That make me dey talk am say dem dey talk say uma egbanedo. Now this one na be the uma egbanedo no ruwe na. Eh na hina Albert no wa ruwe yo wa e. Ima e o ye we ta gogo no ma fi o ma ko. Ona wa hi ko ge Dion. Ege nwa megeri ukpu yo to. Oga tolohun e owe bo gu tolohun e. Oga mudia we agi no mudia. Ye ne iwa hi emi ya ti ejo egbe. Huh? Ero mo, mo na si a, oh, e de gbo say 40 years. Albert na no wa wa ge na. O wa hi o measure wo han. O ma gba ore gbe. Ma Albert amudia na no we wa ga Albert di me no gba no hin. Ni mesi yu po ge Albert o gba drag age. Eh, ni mesi mi, eh, ni mesi yu po ge ba. Ni mesi yu po ge ha. Ni Albert o gba drag age. Mo na look Albert, mo na see as he hold pass his age. Because he winere, o ga sakpo gie. Emi no ho ma wo, o we no bia do o very. I no even know. Mo na dey listen. Party no choke. They call you, you say you no dey go. Why you come dey cry? Huh? No, say question we dey ask. Is that one 40th birthday? Which one come be your own? I no understand. Now, party don finish o, after 6. Ona get go go. No, now see, after 6, party don finish after 6 now. Which one come be your Albert? Iwinero ya kukoku. Party wey start after 4, 2 hours. Party wey dem use almost 1 year take plan, just finish under 2 hours. No after party. I no after party. Hey. Now they talk say, people no fit say I dey lie. Party don finish now. They don off life now. Jesus is Lord. Winere, winere mabati. This one say, Albert, free the guy. No be free the guy matter. You know how many people go sew cloth, white cloth, with the expectation that they are going to eat, they are going to drink, they go potpourri. The one wey dey pay na bar so. They go sew cloth. The one wey dey pay na bar so, he no call go there, make go eat, make go potpourri. Dion be invite you, but you now you say you no dey go. Now because say make Dion come first kneel down, come give you food, come give you invitation before you come. Uma ese ni, you never bath, na make am. Eh? Ave ma no kwe na Dion ya meet you, why go meet them for us, say mona come. Mona see a bath. Inwinere na wa la egbe, o ma yin egbe ya o. Hey! Party no choke. Because of shout, shout, see money, they get money. See, egbe dem for Piccolo. Because they got tired, sir. He never go this kind of party before. This one say, I dey behave like 15 years old boy. Oh. I dey come back, come behave like 80 years old. You be 80 years, even 80 years old sef. You dey behave like 7, even 7 years, dem no do am. 7 years no do. 40 years when they be don finish under 2 hours. Alora, Alora. Do you not see people? Many jando wey come here, why lava? Hey, tuna hear. Why lava? Why lava? But you are a bad person. Woman, woman, doesn't. Pataju. Pataju say Mudia, Mudia. Pataju, wait, oh, say Mudia, Mudia. Oh, we not gonna get Pataju. Iye wa lele Dion, bomba to bomba, wa lele oni soni san. Abati wa lele oni soni san. After 6, party don finish. Hey. When I want more fiera, a fiera na wa mo we gie gie. This one say party still going on. Party don finish, people don dey comot now. People don comot. No drink. No drink. Greed. You invite your world, you no buy drink. Eh? You go carry Uyi, Uyi, Uyi Grand Marquis. That marquis is almost a million, one point something million. What that no? You no buy drink. Why? Were you there? Why you embarrass people like that? Over Sabi. Eh? Imagine my own chief, Chief Otaifo, Chief Owe Obaseki. When I go Kapari, when I go Kapari, This one, no one say as they laugh, why, girl? Yeah, I'm a chief, a chief, yeah, yo. Why what time no sell hotel do? Chief, you want? Chief, you want? Or Moetros. Or do man get 21 years left? Who dey 18 years? I'm a mere 15 years. I'm a 12 years. Salobua. What the? Iwina no more about the end, no be here. Party wey you use more than 1 year, una dey ticket to America dey. Uze gabu, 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 party no full. Party no full. No, abati denu we uwo yi. Denu we uwo okpe no sotogo. I never see man like this, so mona no vex my people. Me, I never see man wey dey do like, wey dey talk like Abat. Abat dey ne reserve. Unu e, owa tue ya fo, unu nye ogin. E go dey leak come back for this side. Oga tue kwa me dia. Me ko no ro be di oni. Me no ka we ha ya go we a save wo wa e. Eh? I never see this kind man before, eh? We ma we party, umajo, egbe ma gi yoko we, do we gi ye we party. You no go party, you go rest for the matter. Which one you call the follow Dion? Where Dion go stand, you go there there. He go sit down, you go there there. Huh? I no understand the way wey Abat dey do something. Abat, I dey go back 40 years. Try make you grow up. You are still a baby. Huh? Oh, when of you were not behave with as you dey behave so. Your own blood brother. Eh? Oh, yeah, do se, se, se. You dey happy make people no go. Why jo? Why jo? Ema nunu we we no ere jo ni se ni ere ere re gboto. We no nu na ata mo ma no ma je ke no ma ha jo. E dey happy, dey dance yesterday, say party don finish. No drink, no food. Eh? You no go. Egbe ma gi oko we. Do we gi rest. Huh? You come dey misbehave for social media. Ona do azuo yo zuo re. Party don choke. One in Obiebo. Oma choke is Obiebo store. Oma choke is on now. After my fingers are sore. When you go one move where? Plan that party. When they post one on the party, they don't choke. When About where, where, where? Guys, more turn up for my guy. You gonna hide it so. When you go one move. Hi, Jesus. No, no see am. Why that we here? Mona see, eh? You people, you're not ground. You're not ground. After 6, party don finish. But when you make noise, eh? This one say, "Me, I mind my business." You dey mind your business. What are you doing here? Eti mind the business, okay? What are you doing here? Tafia. I call you. Me call you for phone, say, "Come listen to me." You call them. When you go dey find views, when Albert go dey find people wey wan watch am, when you go dey find people wey wan watch am, go say, "Follow me to Instagram." Oya, Canadian. Mona follow, Mona go Instagram, Mona click that link. Una no dey see am when you go dey talk am. This Albert character there is very, very dirty. E no good. Man wey dey behave like woman. Even woman sef, sometimes e go even dey sit down say, "Wetin I dey do so? This thing wey I dey do, e no good. It's not called for." Albert no dey sit down make e think about e life. E just carry Dion Osagie party, Omunyahu. Adie party, who dey? You say, unless Dion go come invite you, go come your house, come give you invitation. Okay, that one no come give you invitation. Umage gbe, you dey carry your phone up and down. Where Dion Osagie, where e dey? And they never start. Abi they don finish. Which one come be your own Albert? My people, me, I no understand this Albert, eh? Eh? Ohio mi ati ege, omo bene unde wa we ne fi oyara me. Huh? Wa gbe mu nu lo ni santa. Me, I no understand that o. O ikegbe, I know man, wa kegbe pakpa no America. O wa la radio. O ko di opa, o la radio that one. O ke ba ni pa. Iya kwere, the driver for Obaseki kwere ni ati e. Obaseki okwere no ya we. Almost ogba, almost ogba. Oni mari wina ne. Ona woke o. Esi ofo ye heri awuna. Ona lele osahwe no kodi. Owo ni igwa we si ofo. Wa reze yo e. Ami no ma le ta le gbo ni, oni ma ze yo e. Huh? Wetin don talk for that one body? He say na see ofo he come dey do now o. Na you na be the best o. That one no even talk to am. He talk, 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 talk. See ofo, ma see ofo. Eh? Na land they come dey sell now o. In na land, omo na come dey buy o. The one wey the rest people dey sell na 419 o. Ogiyo a genuine one. Otoma, oma, oma ho. Ayi dey say, "Boy, no, we di on, we di on titi se." Mona come o, in your we foundation, we foundation ya nu we say, "Ema, eh, egbe magi yo hu we." Eh? Iye wa ri yo ri ere re ni ati e, just dey happy yesterday, dey dance up and down. Party no full o, e no shock o, na so e shock o. Tomorrow I go play the other one. Mona come hear Albert, wa do adan eh. Omo no re, imagine omo no re gba me 40 years. See dey behave like pikin wey dey for 2 years. Pikin wey dey for 2 years, you go dey advise am say this thing wey you do, dey do so e no good. Na small pikin, when e go dey grow, the thing go dey come dey understand. Albert e understand it. When e come to Dion, no, nyema oni ye hon. Oni ye wa hwe boy ni la wa. Eti we gba e Albert. Huh? Even though say me from here go dey shout every blessed day. E Dion ma do we exist. Albert. Because manager ogu we kwe ri mu ma, because we come dey shame for na say, why this Benin boy come dey misbehave? Why he come dey do anyhow? Na im make us dey talk to you o. Otherwise, we for leave you for there. Like say you no be Benin, we go leave you no agbeli care social media. Huh? From January to December, Iwine Dion wa mu. How many times you don see say Dion just carry a phone? You go come sit down, you go say, "Today topic is Albert Obase." You go start am for the starting. You go go end am. E no dey. Because you no get your time. You no know whether you dey for Amagba, whether you no dey. Huh? Egbe ma ho Amagba no jire, no, eke no jevani. You dey misbehave all the time. Wetin Dion follow you buy? Wey no pay. Eh? We wan know. Huh? Person do birthday, as he like, na he go take do am. Even though say na 1 hour, he say he wan take do am, na 30 minutes o, na only 10 minutes o. Which one come be your own? Na so e no full. Na so people no come. Huh? If you know, if they no come, wetin come concern you? Uwe rua we no do ma dere ya sa, ya son, ason ya ya wese. Uma bere ove continue where now. I don't know the way wey Albert dey behave. I pray make your wife dey talk to you, because somebody like you, e be like person wey you dey talk to, you no dey hear. Now, no, when you dey talk to wall, eh? You tell, you dey talk to wall. When I go, I go, egbe ke gwa. Egbe ke no gwa, answer we. You go dey there, you no dey answer. Na so Albert be. Huh? Na so e shock. Na so e no shock. Many things wey use the man talk. Na so dem dey think say Winifred go come. Na so Winifred no come. Huh? Abi dem don return the bride price. I no know whether you wan marry. Tete we ari okwu abati. Yari eba wo kan we. Eh? Okwu ma ebie no ma ebe jome niriye. Inwi na wa mu we. Let me tell you one thing. No nya dene, o ma nya dena hua, because una know say this life, never you say never in life. Because you today now, you dey happy say I'm married with two children. You don't know wetin mind dem no gbe ba, you don't know wetin go happen tomorrow. I pray make bad thing no happen to you, because the way wey you take dey do, if something happen to you, we wey dey for social media, ma gbo egbe abati, ma ga ize giewe. I giewe egbe because you, because the way wey you take dey do dion, I no understand. I know say some people dey when you see them, who will like him, you no like them because of the star wey dey follow them. Your spirit with spirit no, e no gum together. But about oh, one come too much. It's getting too much. Eh? Face your life. Dey do your C of O. Dey do your come and buy land. Dey do another thing. Leave this boy alone. Eh? Uda weje ijwe ije na bio ya bat. Eh? He say, when the time when you no fit introduce the mother, gbogbo we. About talk many things, eh? Tomorrow I'll come play am for una. Good evening, John. Good evening. Tomorrow I'll come play the rest for una. Me mami and na them we sense your own. Whether Albert no go hear o, no be say go hear. Because once he dey look for people wey wan follow and go Instagram, he go say, "Dem ni auna, inwinere." Izege kpokpa ma kwa nu adame o. Inwinere, we winere mu ye. Inwinere, Albert mayi, omayi, omayi ye mi jau. Yes, Facebook family, I'm sorry, oh. Inwinere na kina, inwinere, wa gui, eri inwinere ye. Na sia. Oye gi inwinere no. First, inwinere. Jesus. Sia, this one. Make I put the Instagram link for here. Sia, you want talk about you? Me want put link. No be force, oh. Sia. I don't tie rope for your neck now when you go Instagram. You tie am for there. Force you, oh. You tie am. The link is here. Just click it now, eh? And join us live on Instagram. Thank you. Wetin you wan go do for there? You wan go talk about Dion? Now, yeah, my people. Inwinere, oye wi inwinere ye mu nya o. Okwa e kwa e nekere. O ma jere ya la do wa e. Eh? Inwine Dion wa yu koki o wa temu. Ye mu khian ya ha me no mu yo to wi ye mu yo to mu khian. O mu khian. Enya e kan ikpa fua. O khian me yo wo khan ba ne ne Dion. O wi ye he we. I no know the kind of person wey Albert be. If I dey watch am sometimes, I say, "Wetin dey do this boy?" Abi sometimes e get the time wey oya need there, uhun. Maybe e get, not say some people wey be like that. E get the time wey their brain take dey, oya ofuzi ne, but ye uhun ni ari ejo ni kere kere, ma ari ejo that moment. E go come be like another person. That's why I take dey watch this Albert. Or why you may your work? If they tell me say Albert is 45, he's going to 50, I no go argue am. He argue well, no, na lie. More na see, Albert may say 40 or why very ana. He never reach 40, don't be like this. He be like person wey dey 75 years old. Huh? Obi ohahere, winere. My people, tomorrow, our total say we come talk am well well. This one, I just say me, I just throw away and come. Then more, I go play everything. More na the list wetin Albert dey talk. Wa dan me no ta. Ijo ni ya reply because Albert no get sense. He no get sense. He no get sense. And na that kind person, because una know say Dion na that kind person wey no dey need problem, even though say you with am get misunderstanding. Eh? He go, already any je mind, you know they put something for mind. Albert na person wey dey put something for mind. Only man who wear, na that one eh no good. Because the time wey Dion do live video, I think 4 days ago before he do his birthday, he invite this Albert o. Albert na dey dey. Na so he dey call me. He just dey call me, make I come in party. Eh? You don't want go. Do where he ever. Eh, where? Huh? Normally, if person tell you say make you come something, make you come in party, and that person, because I don't wear ara ban wo bi, aban wa wa na ya pe. Na so it's supposed to be for Albert and Dion. No? That party where emi no concern Dion, you can hear. We were ya la lo ni san ba na. Na that one me no understand. Anywhere where Dion dey, you go find phone, wa gwale here, Dion Osagie, Dion Osagie. Wanna tell me wetin they do. That's what Albert dey do so. When we were je party, inwine party na wa mo na mu nyahu. Wa mu here. People no come. Drink no buy. Food no dey. I just tire. My brothers and sisters, here wa atotikolo. Ma bati hi, aga totikolo. Tomorrow, eh? We go come do the rest one. This one na part one. Albert, I dey call you, come kneel down. Don't dig well, no maga go, because you know say that time when small pikin go do bad, you call am. We no dig well. Umuaga ne no mu go do hun. So, mona go call Albert come tomorrow, odo dig well. Oya kpagbe bakota, because ore ha bungbe. Iyo don too much, too much, too much. I no even know as person take talk to Albert, we go come here. E jealousy oge obungbe, na that one na no good. When you too jealous, ukpa de kenuje, you still dey where you dey, you go stuck for there. Ema run not a wijo bono because of say that mind, that bad mind wey you get. Ehe down. Eh? Agbode na tell matter. I don't tell am say make e come e party. If I go there. Yes, I no wicked in any peace. If I go there, if I say, ah, problem not there, I go come. Or if maybe I no fit come, I go send person. You know, when you no fit go song, when you no fit go party, if na small money, you put am for envelope, go submit am, give somebody. That party get on and make head down. Edobe manuje, e to travel. Other people then go there. Now only you one, I no come go. Meaning you be bad person, you be evil, you be weak, you wicked. Because they may ya tell me, me person wey wicked, now they do like that. Everybody was there. Everybody. But walk by no way. Because you think say if you no come go, because we enjoy your time where in yakpa la ya here ma when ni pa ega. Because you think say if you no go, the rest people no go. No. Now you be Albert. The rest people then, now their name, na be their name. The way we Albert dey do is very bad. We all are Benin. Eh? If person do you something, that person, because you not do anything. If they, when I bought them, I tell matter, can I bought them, I tell matter. Albert, Dion said you not do Albert anything. Eh? Ya wo owe no ma ze wo to, ogbe, that is why owe na ze wo to, or si gbovure, na be this one so. Owe na ze wo to, when Dion ze wo to, or si gbovo ya, Albert Egbena. Akam, you were there for America, you just come. They come dey hear your name anywhere. They come dey hear your name. If Albert only this thing say, and you want talk about Dion, you come see say, yeah, yeah, I will hear one me agbadia. But when no one talk about Dion, you know, see person wey go talk, wey go dey look am. Even the video wey do yesterday, see insult wey dey there. Albert even wine. Insult, ni ya gele ya ho. Akam. Somebody dey do e birthday, Edo ho ho. I don't know the kind of witch wey Albert no eh, no wa worry eh. If you no be witch, eh? Person dey do e birthday, e dey birthday, eh? Then as your ma, you see your marry. If you want drag somebody, fair wait, make that day fair pass. Maybe 2 or 3 days. If you want come dey do nyama nyama, have a way that day don still comot. That very day, una wa, una agba hoko jo ohun, wa aso emi jo ohun. You dey very bad, that bad, eh? If person tell you, say, wetin you do, say you do am well. That person, you know, say, na the kind evil wey dey follow you, na still dey follow that person. Na the truth of the matter, I must tell you. It's like that very day wey you do your marriage that day. Eh? Omedo moko adie ba ni, they come carry problem come put for there. You no happy. Eh? Or the day wey you say your wife dey do birthday, person you come dey insult you for social media, dey talk everything. Why like Albert? You no like am. You no go like am. So all these things wey you dey do, make you change. Change, because you more, you don get children, then they grow come. Eh? Iya one day. And all these things wey you dey do, say, who no marry today, he go marry tomorrow. Some people dey, wey go marry, eh? He with his husband, maybe they don dey for 5, 10 years. They go break. You come hear say they don divorce. E dey happen. Albert e ga gioma. Normal lag bon phone, nege giarwa o. Nobody know wetin tomorrow go be. Eh? No, no ever dey be ever where nobody know. You too dey use that word say they laugh Dion say, "Eri obo kan si aye. Obo kan si aye. Eh, iho ya ni ragbon na o si aye." Dion is, o ye nyo go we yan ri oko ifa there na. O se ti yeri. O we yan give eri ye we yan wa be decide very oni. It can also be. Even this abroad where we dey, so Igbo, you see them, they'll say they no dey marry, they no dey born. I feel, I mean, real line where you must born, you must marry. No. But now, oh, if you no come do am, you go come be like, you know, you get as e be. I greet you, my sister. I greet you, Rose Kitchen. I greet you. Na so e be for our side. If you no come marry, you no come born, they'll come dey suspect, say, hey, hey, na so this one, na so the other one. Eh? Albert wa mu ne Dion, marry for unu, eh? Albert, wetin you do is very, very bad. I pray may you go apologize to Dion, because if maybe you want talk about anything concern that party, you for not do on that very day. It's very, very bad, Albert. Eho no we gbe wa zen. Even we no deni. Go tell God may forgive you. Wetin you really do yesterday is very bad. I want my be ya wa na. Nobody go come do am to you also. The day wey you dey happy, you do everything by all means to destroy the boy party. But Osalobua ma yere kwejo. You see? Only okwera akwiri o you mwe ya mwe. Anything wey you mama dey gbe Dion, Osalobua ekwe no say because oma kporu no su gbowe. Owo eko uhia, na you dey drag am, na you dey draw a leg. Eh? Na you dey draw a leg. Nuwe wa ge na we, Winifred don comot. Winifred ga pa, oma we no ko we ge lawa. Eh? Because you dey almost dey talk am. Na so this one, me I tell you, once woman comot, na me dey talk am all the time. Na me I be woman also. Once woman leave her husband and he don get another man, that man, abeg, forget am. Ye nwe for a brain worry. The woman is not coming back again. Na the truth. If woman leave you, and the woman don get another man, just forget am. The woman no dey come again. Na so women be. But men, before men go say, "I no dey do again," dey hard. Na we women, na im dey, once woman talk am say, "You, omologbene, emi okpero no awojo." So when Albert go come, dey come out, this one, na so Winifred comot, na so he don give am happy birthday, na so he don write am. And then, that one don move on. He don move on with his life. Your son, no be start am, no be go still end am. Dion we sun, Dion we sun, na me we oho we si aye, then, we ya ni koro. No. Eh? And then no ma egbe oye le bunse. So Albert, all this one nyama nyama wey you dey do for social media, uwe na re, onwe, your baby, e no go do am. E go say, "No, daddy, I dey shame." But uwe, we ru we ao. Awa na wa la la wa o wa. Awa la la, o la le Albert ao. De no ja o, o ga gi ogi ozuo. Ogi o, ogi fa egbo wa. Ogi no ma ene gbe, o ga gi e ba ni. Because of okpi ave we. If they ask you now, say, "Wetin this boy, wetin do you?" Umieta, he no see talk o. He no see talk. Go say he just hate am. He no just like am. Only we sana gbo man ba Albert. Tu we imo o we de ke na me we na bi nu so yere aye. Albert ma mo o ge da ke na mo ge na bi. Huh? O we gwa we foundation. Igi yo ha tu yo ha we. E foundation ni o ko we kwe ke kwe ke kwe ke mu we ba ni ni. Egbe ma yere o ko we. We e we ni ye unu we. Tabi ri agbo Albert. Albert need to tell people say, wetin you, because he no need Dion for that Edo State. But wetin when ya, huh? Because of here woni je no. Wetin we for like say Albert go fit do am. Say maybe Dion Osagie na somebody wey come from Lagos. Ije me o Albert ya we mi ya make sure work by your tell dore. Omwe kpoge oreko. Huh? Better ma gwe u. Egbe ma ye de oho we. Os we say foundation and no we foundation u va ni. Egbe ma oho we. Then agba ge ri age yeje. Huh? I don't know the kind wetin dey do this Albert at all. I don't know. Mona still dey advise am. If una know say una still, Mona tell am say all these things, ma, e dey go 44. A fool at 40 is fool forever. Because as he come dey do am now, because if you come dey continue dey do am, dey do am, you wan still put your wife for inside. Na the truth, Albert, you know say iyan we ri aitu agbe or ifiyan. You understand? Iri ora na itu agbe or ifiyan. Huh? Because when we are well, now the way we take dey do am now, I just want to have you beg your work and because ohu ne Dion carry no ma giri. Oma, e ma be like the social media now. Later, later, they'll come dey throw words, come dey give your wife. Maybe na that one now you go like. Huh? Leave people business. Wa ma gwesi aye. Say Dion aye, ma gwesi aye. Wetin concern you concern party. Party full or party not full. You no go. Comot your eye, comot for there. Oma gwela babare. My people, tomorrow we will continue because Mona go do wetin una wan go do. Time don still go, eh? 9:30. I greet everybody. Mona help me share. Mona go tell Albert say tomorrow I dey come for am. Tomorrow we'll do am for daytime, eh? We'll do am daytime. Because evening like this, no say people wan go do many things. Wetin you talk? You say, which your own you say make I talk? Bring your own come make I talk. Oh. Talk your own. Which one be your own now? Na your own I dey talk so now. So you just like wetin Albert just dey do for there. No wa gbeli kin the social media. Eh? Person wife, person papa. So you just like wetin Albert just dey do. They will do am to you as he told you. When you were misbehaving all the time. Did you like it? Huh? Which one dey talk your own for there? Which your own I want talk? Bring your own come make I talk am. Eh? O ma ba oba win win ere no. In win ere. In win ere omu nyahu. O ma jere ya, o ma jere ya we mi no keke. Ori, yori, ere. It's very bad. Albert, what you do yesterday is very, very bad. No mind this one wey dey say talk your own, because person no do am to you. If person still do am to you, me go still come and say, "Eh, do be emo, eh, eh, do go go no." Why are you doing something like that? Eh, gbe very oni, eh, we. It's very, very bad. Eh, why no we gbe o azin? All right? That one wey dey say talk your own. So my people, good night, everybody. Good night, Rose. I greet you, my sister. Good evening. God bless. Thank you. God bless everybody. We continue tomorrow, eh? I'll come play the rest for now. So may I go do wetin I want go do before? God bless everybody. Bye. Watch out. Tomorrow we'll see, eh? Bye bye.